Gare othe marutite wira uroneka na maseneta ni aria mari mung'ethaniro a thirikari ri mwiko. Haya tungithie page ya mbere ya gatheti ya The Standard ri orokara mwigutu mundu ria wikirite mbica yake haha ri nenjagwo ta Kamau ri aretwo Raymond Omollo tiga kwenjwo twenjagwo ndu umwe ri hatiri ndu gituhanainie na gukorwo ni mukenya na ndi mukenya tondu ena wana na wendu ri arafu riu agatuika nikieka mundu gwitwo Raymond Omollo ri twambetire mwirore-ini undu wa mundu tamui niwe PS wa Interior na kuratuika Interior no atongoragia ri nikuo hihi ona gutuika ni araugire gutiri andu manyite mĩgwate no gatheti ya The Standard ni hotete kuigua ndeto nyingi kuma kuri andu aria mananyitwo mĩgwate incommunicado ni kuga waithi wa hitho handu utari thimu no utari na mundu raria nake tortured and left for dead by state operatives ugathi ukahihinyo ukanyamario witagwa atia gutocho netaheiri twari garia gutocha mundu what is torture na gikuyu mundu gutocha ugiga niki ni kukunyarira rakunyarira gatheti ya The Standard na gatheti eno ni cokete kukana uhoro ni yonete ati kwina andu 35 wa githiji matari moneka ni morire family cio kuria mathire. Haya rugo coko kaigwa gatheti eno thirikari eno ikaiga atiri ya baya atiri guti andu manyititwo mĩgwate niguo yacoka riri thini wa maratathi ma reparation kuriha tukona hena andu marariho urakiriha ki aiko gutike andu manyitagwo mĩgwate ri na ni mukanite utimunyita andu mĩgwate ri muna mwacoka atwira atiri list ya andu aria mararihwo ri hena andu akunyitwo mĩgwate ri tugwitikia nikio gatheti rakwira atiri mwiroreri be the judge undu ucio ngi andu mananyitwo mĩgwate tha ici ri they are serve as government bloggers and the public servants no anyita na tukagikira bica ciao thirikari nikikira tuma yarie na mithece iri na miena iri ya kanua tuthie page 3 WhatsApp nikiyeka WhatsApp ni rarutire kaundu kage kega mwiroreri na ningwenda agone na thimu yaku ya